Awani jadu mannai nung muitu jefuru ang onek hakjal ingfuru asuk ke hakjal ta kifil phaiman glak tabuk sukjora nini khao tongmani tabuk sukjora nini khao tongmani afuru ke nini muituo tongrogoi thangani nini muituo tongrogoi thangani mannai nung muitu ani kogrok tai ang samarok haifano afuru tai malai manglak ah jorao tongman glak nung ano muitu manui haifano nung ano nuhor glak haifano nung ano nuhor glak langmani saifano hamjago nono haifano phunugi maya bui sao hamjangma omor ingu hunai bui sao hamjangma omor ingu hunai phiaba ang sak sakni muituno omor khai klangwano phiaba ang sak sakni muituno omor khai klangano tini taisa ani mokol muktri yorkha nini kokno muitu manui asuk ke kok kwtar haike sao nung ano ang nini simino hunui ang nini simino hunui yangle tabuk tai khoroksa baisi yangle tabuk tai khoroksa nise